Tuba ikaze bakunzi ba Rock Media bakunzi b'iganiro ca Rock Sports ni ku munsi wa mbere ku munsi wa gatanu. Ni ikiganiro ca Rock Sports uno munsi ko tuje kubashikiriza amakuru y'ingwe atandukanye hano mu gihugu cacu Burundi musanzwe mubizi ku mugabane wa Buraya. Mu Burundi ni PRIMUS LIGUE igiye gutangura ku munsi uno munsi. Kuno munsi wa gatanu urukino rwa mbere rwa PRIMUS LIGUE umwaka wa 2025 umwaka wa 2000 ushira 2026 ninde aje gukurikira umugwi wa Aigle Noir tumire amateka tuyadureze tugaruke Donito. BCAB Internet Banking ni ubuhinga bugezweho ibanki BCAB yabashiriyeho. Umuntu ashobora kubukoresha akoresheje itelefone yiwe rimwe bita smartphone canke imashini atiriwe aragenda kwishami rya BCAB. BCAB ntiyibagiye abarundi baba mu mahanga mu kubahuza n'igihugu cabo c'amavukiro biciye mu kugura ekonti bita diaspora account. Iyo konti uyikurikirana biciye ku buhinga BCAB Internet Banking. Tubibutse ko ubuhinga BCAB Internet Banking butashizweho kubera abarundi bari mu mahanga gusa, ariko bwashizweho kubw'umunywanyi wese w'ibanki BCAB. Ibanki BCAB si banki ikorana n'abarimyi gusa nkuko benshi bavyibaza, ariko ni banki ikorana n'ibisata vyose. Shika mu iterambere na BCAB. Ni uno munsi novuga ngo urukino rwa mbere inkino zibiri za mbere za kuba zitanguye mu ntara ya Cibitoke i Buganda kuri stade Urunani. Urakora umugwi wa Burundi Sport Dynamique uzoba wakiriye umugwi wa Kayanza United kuva mu ntara ya Kayanza. Hari n'urundi rukino umugwi wa Muzinga nyene baza ko uzoba uri mu kibuga kuri uno munsi wa gatanu. Urabona ko ni PRIMUS LIGUE ije gutangura, ni Aigle Noir champion en titre yiteguye ku munsi w'ejo gutara mu mitwe mu ntara y'Amakamba n'umugwi wa Beige Green ni bari Green Farmers umugwi mushasha uheruka kuduga uheruka kuduga mu ca mbere kandi nawe nyene biboneka ko ni wo mu ntara y'Amakamba no mu ntara y'Amakamba ariko bakaza gukinira kuri stade Ngoma nkuko vyanditse. Ni uno munsi ni Aigle Noir champion en titre. Ninde aje guherekeza uno mugwi wa Aigle Noir, ninde aje gukurikira umugwi wa Aigle Noir? Ni Aigle Noir ije kugira novuga ngo ije kuba gutena kudefenda ino titre yawe. Ice cyambere ikintu umuntu aza kwihweza no kumwe imigwi igenda itangura championnat nk'umugwi wa Aigle Noir waramaze igihe kinini twovuga uri muri Afrika y'Epfo uri kuragerageza kwitegurira ihiganwa rya PRIMUS LIGUE eka na CAF Champions League igiye gutangura nayo nyene nari rya Aigle Noir ubunye twovuga ko yagize amahirwe kuzokwakira inkino zimwe hano mu Burundi. Urumva iryo ni iteka rikomeye cyane, bisabwa yuko nayo nyene urumva ari equipe biri ya forme iba yiteguriye neza. Twovuga amashampiyona abiri agiye akomakomeye agiye gutangura muri no misi ya vuba na vuba. Ni naho nyene n'iyindi migwi twovuga yuko itigenije neza mu mwaka weze nayo nyene ikeneye kwereka abakunzi bayo ukungene yagiye yitegurira. Twovuga yuko ihiganwa rya PRIMUS LIGUE ry'umwaka twovuga Kayanza United itahishijwe icubahiro nibaza n'ikibanza yarose muri PRIMUS LIGUE. Ivyo biramaze nk'imyaka 2-3 Kayanza United tuyibona muri bire bibanza vya nyuma. Ni migwi yindi imwe twovuga yuko nka Muzinga erimaze igihe kinini twovuga iri muri deuxième division isuye kuduga muri no mwaka. Abakunzi ba Muzinga ni benshi kandi nozi ko Muzinga asanzwe ari na equipe twovuga emblématique ngano wacu mu Burundi. Equipe ko nisuye mu cicaro ca mbere naryo nyene n'iteka rikomeye twovuga n'indi migwi ije kwerekana twovuga valeur yayo. No mwaka wa mbere ni twovuga Garage Express twovuga Burundi Farmers Green Farmers nayo nyene ni migwi ikeneye kwerekana ukungene ihagaze narijya twari tuyirindanyishika muri kino cicaro ca mbere ca PRIMUS LIGUE. No ni ihiganwa no twaje kubona ni Aigle Noir yo noza ko irafise avance de préparation kuri rapport y'indi migwi kuko yaramaze indwi zishika zinga muri Afrique du Sud bariko bategura no musi ya CAF Champions League. Noza ko nizi nkino za mbere zo muri championnat baza gukina mu mitwe y'abari koko bariko bategura CAF Champions League cyane gose. Nico gituma nibaza ko izi nkino za mbere tukabona Aigle Noir ifise inguvu zikomeye par rapport y'abadversaire bayo. Nivyo tubona muga football ni football birahinduka. Uno musi baravuye muri Afrique du Sud baraza barakinye match amikare baratsinda mu Gwa Vision ariko baratsindwa baratakaza Super Coupe mu Gwa Flambeau du Centre. Urabona ko nta kibuza ko n'indi migwi ishobora kuza ikagira, ariko uno musi bizoshobora kubonesha amaso nuko Aigle Noir irafise longueur d'avance kuri préparation ya precision nziza par rapport y'indi migwi. Ugiye kubiraba ntovuga yuko Aigle Noir gutakaza igikombe imbere ya Flambeau du Centre ni ibintu bishika ko Flambeau du Centre
cyane cyane uri kuraraba mbere n'isanzwe ikinira kuri stade Ngoma. Iyo isanzwe kuri stade Ngoma si ibintu biba byoroshe. Ni match emblématique dukunda kuraba hagati ya Flambeau du Centre na Musongati, mbere usanga abakunzi bakubise bakuzura. Niyo match novuga yuko Aigle Noir kuri stade Ngoma ntivyigera biyorohera gato igiye gukina na equipe ya Flambeau du Centre canke yaba Musongati. Ivyo navyo nyene bikaba byarasuye kubibonekeza, ariko nibaza ko Aigle Noir nyene igiye gukora kuri ico kintu. Kubona yuko ari club ishobora kuba yaratwaye champion mu mwaka uheze ariko bikayinanira gutsinda equipe nka Flambeau du Centre, urumva naho nyine n'urundi rugero Aigle Noir ikwiye kuraba igashika ko cyane cyane kugiye guhura tuvuga n'ama equipe agiye akomakomeye muri CAF Champions League, mu gihe utabona yuko ushobora gutsinda facilement ama equipe yo muri kumwe ukagenda guhura n'ibihangange muri Afrika. Urumva abari kintu gikomakomeye na cyane cyane ko abatsinze ama equipe usanga bakomakomeye nk'ama equipe champion muri Tanzania, urabona yuko ari champion ibikomeye gose muri Libya, ugiye kuraba za hehe na he muri Uganda urumva n'ama equipe usanga akomeye cyane gose. Urumva kugera kuri urwo rugero bisaba preparation novuga nyinshi cyane gose. Mbwa muri Aigle Noir naho dutombe duhishije baravyiyumviriye ko kandi barabikoreye ko nuvuga ko precision yagiye igenda neza cyane gose kurusha bakinye n'imigwi ikomeye cyane muri FDC naza ko naho nyene Aigle Noir tuvuye ko inkino zimwe za kivanding yagiye zitsinda. Ya no musi ni tuvuye gatoya ku mugwa Vision FC n'umugwi mushasha muri boss mushasha, ariko uri ni wa mu misura shasha nibuka Burundi ko bavuga akunze bagacupa sinzi abantu bagacupa nyine basanga biri bavuga ati ni ya nzoga nyene mu icupa rishasha igihe Burundi ari kurahindura inzoga nubwo tutazi ngo twaravyuba ko bayivuga ni ya nzoga nyene mu icupa rishasha. Uno musi n'umugwi wa Vision ni wa mugwi nyene wahora muri Premier Division ariko mu isura shasha niko twobivuga. Recruitment nziza, uno musi ni umugwi ufashwe neza, harimo amafaranga, ufise abantu bawurongoye bazi icyayi cyo football. Uravye staff technique ni nabantu b'abarejande muri football y'u Burundi, ariko no muturabe precision yabo barakinye umukino bakinye n'umugwi wa Musongati baratsinze Musongati, ariko inkino zakurikiye barazitsinzwe zose. Baratsinzwe n'umugwi wa Aigle Noir Imakamba, baratsinzwe n'umugwi wa Bumamuru mu Cibitoke, aho hose batsindwa Desert. Uno musi baje gukina match ya mbere kuri premier journée bazoba bakina n'umugwi wa Vital. Yego novuga yuko ni Vision FC muri aka kanya muri pre-saison novuga yuko yari kiriga urumva ni staff technique shasha n'abakinyi bamwe benshi bashasha. Uravyumva n'ubu baracarokrita kubera nk'umukinyi nka America Dogo yatanguye twavuga yuko aheruka kuza muri kugira imyimenyerezo muri Vision FC yagatangura hakiri kare ku munsi wa mbere akaba ari yibonekeje mu kibuga. Novuga yuko ari Vision FC muri aka kanya c'est vrai turagiye gutangura saison, ariko nayo nyene iracari mu nyubako, iracari kirarondera hirya no hino amashema tactique, ikarondera abakinyi boza ku renforcer kugira ishure novuga kugwanira igikombe ca Primus Ligue. Ntivyoroshe kubera ama equipe basanzwe bari kumwe, novuga yuko nka za Musongati yarashoboye kuyitsinda c'est vrai tuvuga muri pre-season, ariko nayo ni Musongati novuga ko yari yibitse ko hari abakinyi benshi batashoboye gushira mu kibuga, kandi urabona ko Musongati n'izi match amikani bakinyi baratsinzwe ko baratsinzwe nyinshi baratsinzwe, ariko kandi abakinyi bo bakubwira yuko bijyanye ni pre-season banka kwitanga cyane, kuko uranzi yuko umukinyi avunitse cyane akiri kare muri pre-season n'uruhombo rukomeye kuri equipe no kuri wenyene kubera ntashobora kuyigaragaza muri Primus League kenshi na cyane ugasanga naho yo bari kararondera isuku ariko araronderwa n'indi migwi igatangura kumuta kwicizere kuko kubw'imvune zakiri kare kubera nk'izonye ni imvune nyinshi kenshi usanga zikora ku migwi y'umukinyi ngenderwako cyane gose cyane tuvuga nko kubataka canke buri mukinyi wese abagenderwa nko muri equipe ashobora kuvunika hakiri kare. Yego ni Vision FC n'umugwi mushasha, ni barakunda kuvuga mu Kirundi ngo nta uvuka rimwe ngo ruzuri ngo eske nibaza ko yeje nyene eske Vision FC no mwaka twitega muri champion kubw'uburongozi bushasha tuvuga bwa Vision FC ugiye kuraba n'abakinyi tuvuga bibihangange hano mu Burundi eka no kumugabana aho basanzwe bakira ama equipe respective. Ndavuga twovuga yuko ari twovuga na staff technique, twibagira staff technique ya Vision n'abantu bamenyere football yo mu Burundi, n'abantu twovuga yuko bagiye muri organisation y'ivyerekeye umupira w'amaguru kuva kera bafise mu Burundi. Nibaza yuko gutunganya umugwi nka Vision FC ari kintu uravye bagiye hamwe bagashira ingufu hamwe ari kintu kizoborohera cyane gose. Ahubwo ikindi kintu gihari eske nabo bakinyi bafise muri aka kanya bari qualifié yukuza guhangana n'abandi bakinyi bari muri iyo migwi ya Flambeau du Centre, ya Aigle Noir, ya za Musongati, za Bumamuru, za Kayanza United. Ikindi naco twibagire yuko ari Primus Ligue, ari twovuga yuko ari migwi ari mice ibiri ale na retour.
ivyo vyose navyo nyine birerekana kungena umugwi ugiye kutovuga kugwanira ayo mafaze yose guheza bari muri 10 ba mbere tuvuga yuko azoba ari intambwe nziza canke muri 5 ba mbere tuvuga yuko ari intambwe nziza vision izoba yerekanye yego Amerika tuva muri Primus League ni urabona ko Aigle Noir ishobora gukonserva titre yabo canke twitegeye undi mugwi mushasha byo gutwara Telekom. Aigle Noir novuga yuko uravye pre-season yagize ni pre-season nziza cyane gose ariko novuga yuko ingufu nyinshi muri aka kanya ndiko ndabona Aigle Noir iriko iradishira cyane mu kwitegurira CAF Champions League. Si Aigle Noir novuga yuko izova itevye muri CAF Champions League bizoyigora gukonserva itwovuga Primus League hani wacu mugabo ikavayo hakirikare muri twovuga muri CAF Champions League izofise twovuga ingufu zanguvu yari yibitse ko canke twovuga zanguvu yerekera reserve kuri Champions League izizoshishiramwo cyane gose muri Primus League muri iganwa rya Primus League. Na makuru yakora muri Primus League no musi nkino ziratangura ku munsi wa gatandatu ndetse no ku munsi w'Imana ku bibuga bitandukanye Ora ko ni Primus League garutse 2025-2026 twitege Aigle Noir twitege Vision twitege Bumamuru twitege Vitaro twitege Musonga twitege Flambeau du Centre twitege igikombe Imakamba twitege igikombe Bujumbura twitege igikombe Igitega canke bibaza ko ni nkino 30 zizoza kuba zivyerekana neza cyane.